Reit, dyma ni'n ôl tro gyda rwyddor, a tro hyn ni'n mynd i fynd ar ôl y dy, sef y deinosor. Reit, ar gyfer y deinosor, ni'n mynd i ddechrau gyda top y pen, a ni'n mynd i fynd reit lawr dros i gefnau, a wedyn lawr i gynffon. Felly ni'n mynd i ddechrau y pen lan fan hyn. Ni'n mynd i fynd lawr, lan, lawr, cynffon. Wedyn, ni'n mynd i wneud y coesau, felly y goes ôl gynta, wedyn y bol, wedyn y goes flaen, a wedyn mae dyna'r gwddf yn mynd lan a'n cysylltu gyda gwaelod y pen. Yn amlwg, mae siapio'r dinosaurs yn gallu bod yn wahanol, dibynnu beth i chi eisiau gwneud eich dinosaur chi i edrych yn debyg i, ond dyma'r i ni. I wneud edrych bach yn fwy trida, ni'n mynd i ychwanegu coesau yn y cefn hefyd. Does dim llythrennau mynd i fod ynddyn nhw, ond mae dal yn bwysig i cynnwys nhw. Jyst neu'n siŵr bod efo i beth cws. Nesaf ni'n mynd i roi y siapiau yma sy'n mynd i ddod lawr o top i bennau, yr holl ffordd lan y cefn lawr i wddwgau a wedyn ar hyd y cynffon. Ni'n mynd i ddechrau bant yn fach fan hyn, a falle mynd ychydig bach yn fwy wrth fynd lawr cefn y gwddwg. A wedyn wrth fynd i fyny y cefn, maen nhw'n mynd i dyfu ychydig bach. A wedyn wrth fynd nôl lawr y gynffon a'r cefn, maen nhw'n mynd yn llai eto. A wedyn ni'n barod mynd y lai ar gyfer y llythrennau. Mae'n eitha rhwydd, ni'n mynd i gael 2 O. Mae 1 O yn mynd i fynd yn y goes gyntaf. Felly ble bynnag mae'r goes gyntaf yna gyda chi, bydd hwnna'n rhoi O i chi. Wedyn, y goes gefn, mae'n dechrau fyna, ond fel bod ni'n gallu gadael mewn fan hyn, ni'n mynd i dorri hwn, dim cweit yn ei hanner, ond jyst digon i wneud y siap yna ar ôl, fel bod ni'n lle i'r O fan hyn. So beth sy'n mynd i fod dynnu yw O, S, O, R. Felly, yn y gyd sy'n eisiau ni i wneud nawr yw rhannu i ben a'i wddwgau mewn i 4 bocs. Felly, gallwn ni rannu fe yn ei hanner gyntaf, fel bod 2 bocs dyn ni. Gallwn ni rannu y pen yn 2, a wedyn gawn ni rannu hwn yn 2. Dim ond bod ydych chi 4 bocs, dyw e ddim yn gwneud lot fawr o wahaniaeth wedyn ymhle yn union maen nhw, ac os yn amlwg mae llythrennau mynd i gymryd siap mewn myned. So ni'n mynd i ddechrau gyda'r dy. So ni'n gwneud y dy, ni'n mynd i wneud dy fach. So ni'n mynd i gymryd triongl i ffwrdd, lliwio'r triongl i mewn, a wedyn ni'n wneud yn bocs ni fyna. Fel gyda dys ni'n wneud o'r blaen, peidiwch roi'r bocs yn y rhywbeth draw fan hyn yn mynd i edrych yn lletwyth. So mae eisiau i ochr y bocs yna fod mewn llinell gyda yr triongl D nes yn mynd lan hefyd. Nesaf ni'n mynd i gael E. Eto, mae'n dibynnu ble mae eich siap chi neu ble mae'ch bocs chi, ond 2 linell yn mynd ar draws i bwyntio i'r dde fyna, a bydd gyda chi'ch E. I dot, unwaith eto, gallwch chi gymryd bocs i ffwrdd o'r chwith, cymryd bocs i ffwrdd o'r dde, a wedyn gallwch chi liwio y 2 ochr yna i mewn i wneud yr I dot. A wedyn mae yn ddigon hawdd, llinell yn mynd lan, gallwch chi wneud linell dwbl os chi moyn, i wneud edrych ychydig bach yn gliriach. So mae gyda ni'n dein yn barod. Mae O yn ddigon rwydd, ni'n mynd i ffitio yn cylch ni mewn fyna. Mae Ys, mae syth y mawr gyda fi, achos bod i gorffau digwydd bod yn mynd lan eitha lot.
Felly dyna'r ys, llinell ar y top ar y dde, llinell ar y chwith ar y gwaelod. Fi unwaith eto yn mynd i fod yn neud rhain yn linellau dwbl, fel bod fi'n gallu lliwio nhw mewn. So, dyna liwio'r un top mewn. Wedyn dyna liwio'r gwaelod i mewn. Dyna'n ysu. Mae o arall dy fi, so dyma ble mae blaen y goes ôl yn ffitio. A wedyn bydd ddim eisiau ni wneud dim byd ar gobeithio, os mae'r yna'n barod. Yn amlwg, defnyddio pen di weithiau, dibynnu ble chi wedi stopio yn ganol pethau. Chi weithiau yn cael darnau bach yn fwy aniben neu gilydd. Gallwch chi gymryd bach fwy amser sy'n chi moyn wedyn i driol gael gwared yr ein. Mae digon rhwydd i wneud. Mae jyst y weithiau yn cymryd bach fwy amser jyst i decluso wedyn i byd arall. Ond mae fe werth wneud yn enwedig cyn i chi fynd ati i liwio. Pan o'n i'n neud y doodle y dydd, o'n i'n hala lot fach o amser yn mynd o gwmpas y darnau bach yma, jyst i wneud yn siŵr bod nhw'n edrych yn daclus a wneud yn gliriach falle i bobl i ddarllen. So, unrhyw beth chi ddim yn rhy siŵr neu ddim yn rhy hapus, so jyst cerwch o'i gwmpas nhw eto. Sim ots, so llinell yn mynd bach o fwy trwchus. Wneud yn neud e gyd i sefyll mas ychydig mwy ar y diwedd a yn sicr wneud edrych yn dyclusach gyda chi. Fi'n weddol hapus dy hwnna wedyn. A y cam nesaf, fel ni wedi gwneud ar gweddill, yw arwyddo enw. A wedyn gewch chi fynd ati i liwio fel eich chi'n moyn. Nes i dinosaur gwyrdd y brown trwy dratha. A unwaith eto, fi'n mynd i ddefnyddio pensil i lliw o liwiau. Felly dewis un lliw fel gwyrdd fel nes i trwy dratha, dewis rhywbeth o gysgodyn i shades bach gwahanol o'r lliw na i wneud y bach yn fwy diddorol. A gallwch chi wneud yr un math o beth gyda'r brown ar y top, neu gallwch chi ddefnyddio lliw eich hunain, mae'n hollol lan i chi. So fel trwy dratha, gewn ni weld siwt mae'n edrych ar ôl y lliwio. A dyna ni, y dinosaur wedi gorffen. Fi wedi dewis lliwiau gwyrdd yn amlwg, a wedyn mynd i mynd am y brown ar y top fel yn y poster gwreiddiol. Byddai fe'n ddiddorol gweld eich lluniau chi. Yn amlwg sy'n eisiau chi wneud yn un o'r pethau fi siŵr gallwch chi wneud dinosauriaid o wahanol faint y siap, lliw ac yn y blaen. A'r un peth yr arfer, os licech chi rannu nhw, byddai fe'n hyfryd i gweld nhw. Pob lwc!